Sakla bwsa thwi tongna handi. Bono ang yang phajing se bokhorok di kalango, abo se ta kayang bokhorok wngwi tongo. O kobongno thik khai rwkha. Horni simi no watwi wamani norok to saima bai o, tini 24 October, wngkha Kali Puja ni din. Hwnkhe tamo tamo gurnijor bo phainai. Hairok hinwi abo nuko watwi horni hoiteno kwchangmani kwchangmani chini hakorok wngwi tongbaikha. Ama khe yang songnani bagwi se aswk phaikha. Dal boksajak tabuk. Dal kutugwi tongo. Mai songya ko, dal no song boksa kata. Good morning everyone, happy Diwali all my YouTube family. Eka norok nukha na ang tabuk simi tongkha, kwchangmani ang tini simi bwsamani simi. Aswk kwchangkha, oro ama songwi tongo, ang kok phai oro aswk phaikha. Tumoro bwkha hamjakwi kok salai tongmani, ama sao sakla bwsano kok samani ringma khana o, hwnwi khe thangwi naimale biyang khusi tongo. Komolok khogwi paikha blanket rok, blanket rok tei sumrwi kobongno thas kwrwi kabui phaikha. Babu gari twi okhorkha, tini to Kali Puja, bo thangkha aro, tini oro jemon tai kaya naimani club o, aro tini gari bai bang kisa tunai bwla, tei kaisa kok wngkha, taklai bai 3 years complete wngnai chwng Kali mwtai rwmani, ta sakla bwsa aswk mani tei rwmani. Taklai khe paisinai, taklai rwkhe chini 3 bosor complete wngnai, tei mwtai bo tuna nangnai, watwi o bahai khe mwtai tunai hinwi wngwi thango bo. Aro ta club o thangkha, box rok tuna nang ano thanglaikha. Gari tamo. Mwkhang rok sui waisa no phaikha, tabuk khe babu bazar ni kiphil twi hai roti torkari, hwnkhe roti torkari chagana. Ama khe yang tabuk phantok bazar khai tongo, miya horo ang mongol sutro khwnai kengwi thangwi khwnai no norpukha mongol sutro to nomwi khasi bai abo pore thik khai mana hwnwi teisa. Mui bangmani mui hokoro tabuk mui tong. Ha? Sido. Buko oro khe ruti lep tham. Tei ang oro nakha. Amano khe oro rwkha chadi hin. Phantok baja ma khaibiya ko. Da Kishnoi babu khe aro bwchalai kok sai tongo. Ama khe tabuk mai khe bok sai rwkha phantok baja rok khaibai. Wngkha chwng tiffin khai tong phuru khe nana o phaikha. Mo hinkhe sabo. Ani jagla bwsa khe thuma bwsa khe tabuk chi. Bini kok sawi nai nandi. Thanai nanan than thanai than. Than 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 nanan than than. রান্দি দেখো না তুমি? আমি যে নান্দি, নান্দি দেখো না তুমি? আমি নান্দি না? নান্দি তো। Than baba than. Papuri, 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 papuri. Thwi bwsa kahai kheno hagis no swlai. Shirt bai suit kandi rw. Thanda chumsi kwchangwi tongkhe bobo kwchangjaknai. Misi paiya naidi, khub twi chorai bini o shirt. Da Kisno khe thang paikha. Tini kam khaigwla, watwi sek se tam kam khaina. Muni si tong bwla sakla bwsa. Tongthokjagwi. এই লাতই রানছত তুই জীবিত থাকতে এটা, হ্যাঁ, বুড়ো উঠা। এ শীতের মধ্যে। বুঝছে? Oi songya kho mai, mai rwdi hinwi soni thongkha. Bao mayo kijak soka. Mai khurka babuni bagwi, babu khe asa sukha mai chana bai mai o kijak sok hinwi. Khe alu baja kisa khaiya hinwi. Nana no saka alu salamwi rwdi khe nana dagar alu salamwi rw. Sakla bwsa khe ang bai babam babam hinjak. Ani sakla sakla ba khe. Phantok baja bai tak babuno mai rannai tongo ama. Mui to taphano songya kho chwng. Dal bai phantok baja simi se. Alu baja khai tongo ang khe. Ama khe kuyang sakla bwsano Biscuit charwi tongo, sabo masa biscuit rwdi hinwi tabuk kaui kaui ama ses ses nai nai hinwi wngwi tongkha da. Nana bo tongkho. Mai khuri achukha, mai chana bagwi phantok baja, alu baja. Hwnkhe chini nogo tini sudu phantok baja, alu baja tei dal simi se. Tei kunu kwrwi sakla bwsano ama nai nakha. Hai sini khe ang tabuk mai chai nagana. Tonglai thung borok hai khe. Watwi tabuk bo wai tongo. Watwi tabuk phano thangnani mung khe. Tini sapung no wathotok watwi. Chini nokholo twi kwchamani sailap kwrwi khe. Chwng mai chai bwchaui tabuk khe ama mai chanani achukha Mister Singh khe yang oko paper no twi hai khe chini gari o tongmani oro khai rwnai hinwi watwi siprao. Thutai rok tisai paikha, nok simi phana tongkho, gayang khe tabuk chwng paper khai rwmani tabuk khe chakha, wngkho ang thui rwmale ranna nai tongkho. Yang phajingo tei watwi sipara liya, barinda sigla kha ta. Tho tabuk light off khai rwgana, current kwrwi. Oro battery ses wngwi thangkhe pai pai wngnai. Borok khe nogo mang jotono sakla bwsa ama Mister Singh hwnkhe Biltu bo phaijak. Ama khe mai chai phatwi chanani nai tongo, Biltu bo phaijak. Boha bwsa khe. Babu sok paikha nahani bazar ni. Pai gamsa kanai nakha, sakla bwsa ama bo oro phai aswk phaikha. Chini khe paikha. Bis tubuyang tutak nogo thangwi tong. Sorok twi thangni samai sorok twi thangya po. Wngko yang twi thangwi tong. Tei nokhla aswk khe migili tongkha. Borok phaikhe kisi kiri kwlai kwlai no hino. Gani kisu thik. Tabuk sudu horo thok twi diya musuk rikhe nangkha. Mister Singh oro tamo wng tongnai. Ta khai tong no. Mutri o phaijak tong. Baba? Nang thok twi rwphaiya da? Rwphainai na bwle? Hai tung tung khe ra. Nani chumui thui tongkha. Mobile naitwi. Mutri o phaijagwi tong. Ama khe oro khenta twi aswk kha. Emne to khenta sob kisu subbai kha. Tak sudo kaisa kaisa khe subui tong ta dari dari khe. Takari tong. Sagala bwsa khe koiro. Genji selai rwkha. Shirt no khugwi. O sa ang genji selai kha. Shirt no khugwi genji no chumui kha. Shirt waisa misi paikha khub choraima choraima. Ang tongthokjagwi tong bisa bai. Watwi to tini tai thanani mung mang kholiya. Wain tongo, wain tongo. Mabo khe watwi sek sek kam phaido. Sakla bwsano chariya kwnwi rirkha. Ang khe tei ayang nogo muthuna nai tongo. Khe ang muthuk kamo. Ang video edit khainani tap tamwi tongo 1:40. Tamoni bagwi. Amano saka ama nungno muthudi. Ang video edit khaikhe watwi thaka norok chini nukhungo kwlaimani aswk khanaliya tangkhe tini nukhungo to watwi khe watwi kwlai kheno khanao sobdo wngo. Kebo twi tuklaiya kho, babu twi tukya kho, ama twi tukya kho, ang bo twi tukya kho, ang khe video edit khabai olo twi tukui sinai. Mister Singh khe tabuk mukti naiya thangkha, bo budino jani Agartala thangwi phirok phuru mukti order ri kaumani, bainai ri kauma ta khe phone khai songkha je oro wngkha. Ready wngkha khe, wngkha khe ba thanglaikha, bo tabuk club o thangano, aro jora mwtai kaimani o jaga. Aro thangwi borok dol khe thanglainai ta chini gari dol. Nokno to saka chwng mukti rwo hino. Tani hungwi nakha sle. Ha? Kwlaiya naidi. Oko chini khe mukti twi phaikha. Tabuk tei kaisa jaga mwtai twi rwphainai, haini bagwi thangwi tong. Chini mwtai twi khe oro twi khlai kalangwi thangkha. Dibor jora norok bai kok sabai akonwi ang video edit khai twi twi nok thuka. Thwi bwchaui oka mai chakha, mai chai tabuk se marang hator hwtwi thwi tugwi haikha, ma phini kwchak kha thanda. Tabuk tamwi tongo 4:20. Watwi kisa sek sini khe ama twi tugwi. Watwi kisa sek sini khe ama twi tukui. Kisa misa manwi sulai tongmani abo bo swi phai paikha. Miya bo sapungwi ang sorogo kajakya, tini bo sapungwi sorogo kajakya. Wansa mani sorok phaini kisa thangani hinwi sakla bwsa khe takhon thubam se ako. Hwnkhe ang khe bo thujak tongmani ba khe sisaui video no upload rwui. Mansik twi tukro se marang rok se. Misi misi wai tongo watwi. Ar chini nokhalni hani waising kwkhrang kwkhrang wngjak himwi si maya kwlaina nai. Watwi da? Baji sogwi tongo chini aro. Mwtai markhe kotor bini somai na hin bwle ama. Nokno swlani. Sura bai aku bai bini aswk po. Ha? O mwtai ni sakani o design rok bai. Oh. Hwnkhe mo hwnkhe chini para ni bazar ni mwtai rwnai khe bwrwi rok ni dol. Borok tabuk bel belai khagwi tong phailai aro. Ayang line o khe current hai kha, chini yang line o khe current phaiya kota phano. O kisa kisa tei light chwngjak hinwi tongo. Je mom light rwmani, o light. Sati rok punglai bel belai khagwi tonglai. Tabuk bo bwsai kheno hani sakla bwsa, ang khe berai hai kha kisa ayang sorok phini thangwi. Ama khe ri rok thamogwi tongo, miya o swkang dino kanmani, ang thebwi tonwi mani alna saka o. Bono hani sarik se wngkha, sarik tamo sanja wngna se naikha. 4ta 41 lam tong, 5ta hwnkhe no satra ba sogo tong. Ani diya rok khe joto no hani aro ready khe tonwi rwbaikha. Oh, bwkhano muchung twi takhale diya thaske kwbang khe rwnai hinwi tongma se. Ei watwi sorbonas khai rwkha bwla sla ama. Wansukmani takhale thaske diya kwbangma paikha. Thaske diya songnai hinwi tongma se buron tei wngsi. 5ta 3 si bwle ama. Sanja si wngwi ama satrai sai tongkha. Ani, ani, ani baba bwchakha. Ani mama bwchakha thumani. Ha? Baba. Oh, nwng tuma bwchakha. Sosai si tisa su ang. Bwsadi, bwsadi hinwi. Ma, o, tato, tama, tama. Ulo gulu mulu, ulo gulu mulu. Chwng kaisa jinis khailainai, nwng saide man. Nwng saide man ba, chwng tamo khailainai? Ma? Babam. Mam, mamam. Oh. Ang sakla bwsani birthday ni phuru ama songrwi phaimani. Ayangni ama hinkhe mwnai bihirok borok phai phuru paitwi haimani sakla bwsani bagwi. O tamni sasinai mo. Baluk bwsa da. Baluk bwsa hai. Oh, ha, ano nomwi tongo ta nomdi. Nomya, nomya ma, nomya. Baluk bwsa pair phaio. Abo oro khaimni rang rok bo kalangwi thangkha sakla no. Ule baba le, ule baba. Tamo, tamo, baluk bwsa nomo ang, nomya, nomya. Diya le rwkha pura kwbangma no. Tongkhe thokjak tongmani abo bai rwkha duo kaisa phano chung baiya na hindi. Ama yang tabuk waitam rani ripai tong. Ha? Charba kwlai khai da. Hai khe mujung mujung wi thango. Nobor pai joto bwthari paio. Mujung mujung wi thang. Nobor pai khe chas. Ang tam nai do duglam ni oro musung kha. Abo thwi thangkha. Iron bakhe ama yago najak. Kayang no kuni khe taphano tong khe. U kuna musung mani abo thwi thangkha nobrai. Oko iron ni bomo. Mo. Thus thwikha. Tongsi tu hino ang, tongsi tu. Tini tei ong glak, jeba mano or sibu tongbai glak. Khana sogan. Tini tei tam khai sinai sa. Ama han jol jabo marung tong. Ang bu tei tam khai sinai sa di. Joli. Ang kon hani ang ro joto ro baijak si. Joto thwi thang bai. Imo ikuni khai bahai bachi tongkha. Phaiya. Yang ni bung karo simi se kaisa tong sio. Ekta, duita, tinta, charta, pasta rwmani line o kaisa si tong sio. Abo ku bo kagoj tongmani bagwi nobar nai abo bachi tongkha. Nadi hai si obosta. Abo tei sailap tong si. Tong si to an hani busuk kwbangma diya tongkho. Mo soi sok bai mali. Sok tongwi tamo khaisinai nobar si bwthari pabi je tongo. Khwna sok siwan. Ni yang pura line khe rwbai jak. Line khe naithotok khe diya soknai hinwi kwbangma diya pai mala taklai. E watwi ani pura sorbonas khai kalangwi thangkha. Kosto mosto khwna handi. Oro isuk, oro isuk simi chungwi tong sio tai o khwnani kaisa. Abo simi chung sung. Oro rok no ba tisai paikha tai khe nobar ni bagwi chungwi phai maya. Oro rok tamoni jora tisai paikha tong sito. Khwna sok sinai. Tabuk oro ni bisingo bo kisa bo kisa thwi thango. Tini Diwali hinwi mani bagwi osuk simi no tong sito. Mono tisai pai sinai. Tei tamo khai sinai. Thok tongwi bo ang tini musungwi sima angla khamo. Je nobar. Baba buya. Ayo. Ule baba le, ule baba le. Sakla bwsana asugwi tongo. Ama khe yang khamtami mwsai tongo. Ko abo tamwi. Oh. O baba. Oi, klai, klai, klai. Thang kata ta bole. Dusto buya. Yakung soi nang soi narwk me bono yakung ni kunu be nong ma sogro. O dia dia. Dia dia kaisa ringi man nana. O dia dia. O ba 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 kaisa. Dia dia kaisa. Bukung le bukung, bukung. Bukung. Tam tam tong? Khaja, Chandrakala, puri, singara, Pap. Luchi. Ang diboro Chandrakala simi kaisa sakha ta. Bo tam bai tam sakha. Diboro. Khaja simi sao. Khaja, khaja kaisa. O luchi kaisa chamano. Luchi kwnwi. Luchi kwnwi sakha. Babu tini diboro. Kwbangma tiffin tumani. Tei chajak ya go. Ama tabuk twi kaisa chai naigana. Current thang paio kha tini sapung kisa chwngsi current phai. 5 minute bo tongliya go thangsi paio kha teisa. Mister Singh sok paikha. Wano talangwi thangana. Aro bo tripal khamani. Durio nangnai current durio hin. Abono tini tei khulugwi magalak o tripal khamani. Thani, thani. Laidi thani. Tongare, tongare. Hai khe da tonai hino dine. Hai khe da tonai hino. Tei kaisa no daya diba baba? Abono twi yokhornai. Lita kaisa. Ma iro mijil. Saila kurikha. Jam rwnai ja gari. Oi! Tamo? Ukuluk sumani gada? Usuk, usuk kata. Oh, kiri thangka. Hainto. Phatsa tugui thangbaidi. Kulum rok kana bisi wanai tongo. Aswk thanda o tabuk twi tukunani. Ani yago ha. Wa no mani. Bo tabuk si. Wati sipre diba? Kon hala wati sipre tam khai tan khai. Sakila buja. Bin nanani kuri aswk. Babu. Mama. Anjak tam khang phuli to hasla bo jali jama hai khe. Mister Singh ready wngwi thangkha, wngko South Indian borok hai khe. Chwng mwtai rw hinwi je nokno samani sakla bwsa asai mano hoite 3 bosorni bagwi. Hwnkhe abono 3 bosor nomwi sakla bwsani bongwi mwtai wngwi tongo. Hwnkhe Brahmon logi bo aswkno nango. Hwnkhe protek bosor no twi tugwi haikha tabuk, twi tukuwi genji kwtal, duti kanwi. Khai pai huda bejal mai bo songnani mui bo songnani hai diba khichiri khai pai ang chaya hai phano norok Sa ta kisa. Khichiri singke ba sa ta. Mai sa mansi saito mai sa o. Ba South India style. Tak thang nai ringwi mang tongkha. Brahmon le jai tongkha ni. Tabuk khe chwng yang phatani ganti no phai aswk lai phaikha. Mister Singh to thangkha duti genji chumui aro mwtai rani. Risi tong lai khana jogolo mani khana hon. Kan chakla bucha ke igule. Baba ke ugule kwchang hwnwi khe tong lai chwng oro buma bwsa kolmwi. Sato chumlai ama khe koro songwi tongo thaichung de khichiri songnai hinwi salai manta. Hingke mosuri, mosuri ya, muk dal lui khichiri songwi tongo ama tabuk. Oro buma bwsani bagwi ang khe ta khorok chaliya hinwi tongo. Nahan, nahan, bini khanai kisi. Pura kisi. Genji rok khugwi rijak pensi hagi sibi si kanwi ma tongsio. Hinsa bab sadi. Posat, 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 baba. Posat. Sakla bwsani babu sok paikha. Posat twi. Sari tong. Ya. Rwdi pho, rwdi pho. Sakla chari rok paikha, tabuk bo thunani simi tongso. Hor bo wngkha 10:17 tamwi tong. Khichiri songkha bole. Khichiri chabaina naikha bo khe. Ama khe tak chaya pho holo sanai. Sakla nokhor mokol rwkha dutom dutom khe rwle pinda khaina hinwi. Gas wngmani hinda. Ma chwng bwkhrajwk bahamjwk khoroknwi gas wngwi tonglaikha. Ang kono hani Sprite kaisa fridge o dajak tongmani nugwi. Ino kaisa mankha. Abo ama saimiya tormani ang waisa babu tongmani nugwi tonwi rwkha ta khe amano chari rwkha bo. Nwng cha de ang Sprite phano nwngo hinwi ang khe Sprite nwng nwngwi dek rwkha ta. Ama khe ino chaina kha.